Tiprasa long live! Tiprasa long live! Tiprasa long live! Tiprasa long live! We want We want No rest, no rest. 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 No rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chwla mwchango rignai risa bai jadu kolija khwnathogo Kokborok bai, Kokborok bai, Kokborok bai. Bukla mwchangjak mai bai garing bai. Jadu kolija rwchapjago Kokborok bai, Kokborok bai, Kokborok bai. Amani kok bai, amani kok bai. Ar norok ke Roman script no sanya da? Bo sana? Hingke tini oro romjai tongkha, norok ni bwkha tam nangjak kisa sagadi. Water. Khapani takhuk tai bukhuk chwng norok nugwi mankha chini mangpili ni bising tei tini wngkha Kokborok sal eba khe Kokborok Day hinwi Tiprasa rok palai lai tongo, phiya ba yang babaisa dike wngkha TSF eba khe TISF rok ni protest rally Kokborok Roman script no sanlaiyo, phiya ba tini haste hapang bai je Kokborok salno palai lai tongo, phiya ba tini Kokborok je Roman script no khe tamni bagwi rijaya, belai no omo hai khe kha dulai mani phunukjai tongo tabuk TSF ni bwkhaktwi. Norok nugwi mankha yango protest rally khlai tongjak oko Congress Bhavan bwskango. Khapani takhuk tei bukhuk chwng norok nugwi mankha na. Ang nugwi mankha norok buini bosongni borok sete se Roman tinini Kokborok salno palailai. Phiya ba tamni bagwi tini o Roman script no khe rijak ya. Sakni mani kok, Kokborok kokthai, Kokborok kok samani je script rok khe tamni bagwi rijak ya. Obo hai kheno tabuk nugwi mankha norok je Bubagra khor Aguli eba khe ba Agartala o. Phiya ba babaisa digi Tiprasa rok khe belai no tongthoklai mwsalai tinini o tongthok Kokborok sal o, phiya ba babaisa digi khe kha duma phunulai tongo, phiya ba borok bai kok songna. Nugwi mankha na. Mwnai kisa kok sakadi, norok to tini tongthok lai mwsalai tongo, phiya ba yang babaisa digi TSF ni bwkhaktwi omo khe kasulai tongjak kha, Kokborok Roman script sanai nini thani tamo tong? Nang thani ang bo koyo hai khe aswk kosto khe sanmani Roman script. no rwna wngthung chini hasteni montri okra. Norok le ki obono support khai de, norok yango romjak tongmani police rok bai? Support khaio chwng joto. Hingke support khaikhe norok ki Tiprasa wngwi thwi nongni thwi kwrwi da? Bom hai? Chwng support khaio, chwng thwi rikhe chwng thwi bo rwnai. Hingke tamni bagwi oro tongya norok? Phiyaba nugwi mankha na thwi khe thwi rina, phiyaba borok bwkha tongwi maya hai phano government ni tini ni sal palaijakmani, phiyaba borok o jaga tongwi maya, borok hembo tong hemma tongo. No rest, no rest. No rest, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No rest, no rest. No rest, no rest. We want Ruma script. Ruma script, Ruma script. We want Ruma script. Ruma script, Ruma script. Dole dole phalai de. Phalai de, phalai de. Dole dole phalai de. Phalai de, phalai de. Operation phalai de. Phalai de, phalai de. Operation phalai de. Phalai de, phalai de. Operation phalai de. Phalai de, phalai de. Dole dole phalai de. Phalai de, phalai de. Chwng nango Ruma script. Ruma script, Ruma script. Chwng sano koborok. Koborok, koborok. Koborok long live. Long live, long live. Koborok long live. Long live, long live. No justice, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want Ruma script. Ruma script, Ruma script. Ruma script, Ruma script. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want Jara Roman script sanani khatung tongwi tongnai rok, borokno tabuk phano logi riya. Na khoroksa ni khoroknwi Roman script sanani chini. We want Ruma script. Nugwi mankha norok bwtrang bwtrang hembo tongkha, tini ni salno palai laimani phiyaba yang khe. Omo hai kheno te khoroksa khoroknwi khe rally ni okholai phaikha tabuk, je Kokborok Roman script ni chobano twi phiyaba norok nugwi mankha yango rally ni okhorwi phaimani norok nugwi mankha. Yango babaisa dige wngkha West Thana, West Agartala Women's Police Station, yang babaisa dige tongo West Agartala Police Station, phiyaba o bwskango main gul chokor norok nugwi mankha yango. O jaga no te omo hai khe protest rally Agartala, eba khe ba doli kwrwng no tini phunukhlaimani, je Kokborok Roman script no twiwi phiyaba ayango borok khe te protest rally. Kebo khe langa hojak, kebo khe kham de twijak, dangdung twijak, wakhrom twijak, seneng twijak, omo hai kheno phiyaba keboni khugo Roman script no twiwi Kokborok salaimani. Keboni khugo te khwnakha nango Kokborok Roman script. Acha, oro, obo, oro Roman script no demand khlai tongo, tam bahai, norok sa support khai. Khna mankha na borok khub teibo Roman script no sanlaiya khapani takhuk tei bukhuk song phiyaba rally khaite khaite yango kha tongmani je te phunuklaimani bisingtwi no tini borok bo Roman script nango hinwi kok salaimani phiyaba haste habang tini mokol khulwi de naino phiyaba khunju de khnano. O khorang no khwnai tongkhe tongmung se te haste haphangni bwkhak tei sati saklaijakno phiyaba Tripura hasteni je naikolphang haste haphang chaloknai rok bebakno Delhi haste thanglaijak kok salainani bagwi phiyaba bo kokno, bo kokthaino kok salainani thang phiyaba tabuk suk jora tei kono information maya kok khapani takhuk tei bukhuk song yang babaisa dige Tripura haste khe kwlwi rijak phiyaba Roman script twiwi. Phiyaba Roman script twi kwlwi laijak, phiyaba yang babaisa dige Kokborok de salno palai laijak Tiprasa. Tiprasa simiya phiyaba buini bosongbo kwbangma phaiwi o salno palai lai tongo. Phiyaba tabuk naimwthang bahini bwkhaktwi belaino kasulaijak. Here you are standing. After that, what cooperation? Beyond that, what is that cooperation? What is that cooperation beyond that? So please kindly answer what is beyond that. I am also not above the constitution. You are also not above the constitution. Nobody, nobody. You have to respect us. It's my right, it's my human right. Yeah, so yeah, we are here to stop here. What for, sir? Please, please elaborate. Sir, we are here already. Now, fine. When? Then when? Just stay here. No. We are not disturbing you. We are peaceful protester. You have the right to protest. It's in the constitution. Now nobody can go against the constitution. Nobody can go against the constitution. Sir, we respect. That's why we are here already. If not, we could have joined the rally thousands times. But we respect you and the, then we are here. That's the reason. No, we are following and we are here, sir. We follow and we are here. We have listened you. We have cooperated you. Now you are not cooperating us. You are not letting us go. Calmly, let me. आज संगठन से आपकी डिमांड क्या है? आज सब लोग ऐसे संगठन में, as a common people, as the youth of the Tiprasa, we have, हम लोग प्रोटेस्ट किया as all youth. So it is basically our rights, our demand. हम लोग in a civil, first of all, and we have protested, not protested, but we have took the part of the rally with our demand. Very clear. Police आप लोगों को क्यों अलग किया? क्या बोल रहे हैं? पुलिस को अभी क्या बोल रहे हैं, क्या पता नहीं, वो लोग का अब कौन सा कानून है, वो हम लोग का बाप, वो लोग का ज़्यादा एक्स्ट्रा कानून है, पता नहीं है। लेकिन हम लोग को बोला था कुछ प्रोसीड्यूर है, हम इसी एज्यूम करके वो लोग कुछ हम लोग को फॉल्स केस पर कुछ जना देगा कि नहीं, वो पता नहीं है। लेकिन आपको पूछा नहीं कि किस लिए? हम लोग पूछा, वो लोग क्या बोला? Why? There is procedure. He said, what is the law? Rule of land, law of land. Then I said, what law of land? Please explain. He didn't want to explain. He's not saying. Demand क्या है आप लोग? हम लोग का डिमांड जो है, common script, respect for our language. ये हम लोग को डिमांड, हम लोग ये more than 60 days demand किया था। अभी तक ये सॉल्यूशन नहीं हुआ। इसलिए हम लोग फिर आज Line rok di ne, kota sino. Kok bo se je tini norok je protest khaimani, bo hai decision nakha tamo. Media rok norok mane chuda nang tamo tongma se. Tapor chwng oro romwi tongwi, bongni romwi tongwi khe chwng nukha je bongni police bahini chwng oro rokha khlainai chini man chini khorangno chikon wngna bai borok khlaimani. Tini chwng tophono chwng chini man tini chwng tongna chini chini tongya. Ang bai chwng tini oro chini man tini chwng khorang chini. Tini tabuk borok thangya police prosason borok chwngno borokni administration ba police prosason twinai borok chwngno oro atwi tongkha bo chwng thebe tam bai atwi. Chini te order khe chwng chini Sigango je rally chengwi phaiphuru simi aswk jora tabuk prai post office romni o sokphaikha. A kwcharo ba puila starting o khe mungsa kebengmung kwrwi ta, tam khe tangwi kebengmung phaikha. Abono swngthai tabuk je administration no tei Tiprasa lukurok bo sai manthai clear no nangnai. Tamni bagwi borok chwng rally peacefully khai phaio. Kintu tini chini sakao tamni bai bok, tamni bai borok aswk khe je sorkar tongnai rok tini chwng nukha sak sak no borok gwnang Rampodo no chwng nukha, borok gwnang Arjun no nukha, borok bo rally o tongo. Kuno kebengmung puila. Hothat tamni kebeng wngkha, sabo kebeng, kebeng bai tai wngkha. O jaga. Mane borok police khe tamo sa, tamo police khe tamo sa, police khe noro aron torsinai hamtwi ta. Police tabuk chwng tamo sa, chwngno oro romwi narwk tonwi rikha. Romwi narwk tambai narwk samiya ta police rokno swinai tambai chwng borok romwi narwk tonwi rikha. Ang police no swinai. Sir, আপনার তানি যে TSF party কে, এনে যে আজকে ককবরক সাল, যে ককবরক ডে, যে কেন আটকাইছে, স্যার? কেন আটকাইছে? We are doing all law and order duty, that's all. আচ্ছা sir, law and order যেহেতু আপনি বলছেন যে প্রায় রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবন থেকে যে সময় র‍্যালি হয়েছিল, ওই সময় তো কেউ দেখলাম না যে এরকম না। স্যার, এখন কি ওরা অ্যারেস্ট হবে? See, we are doing our duty. Yes, sir, we are helping, but, sir, are you going to arrest demand? See, we are doing our duty. As you know, we are doing, my job is to maintain the law and order. Please. Sir, you're detaining. कोई driver left side में काटेगा तो मुश्किल कर देगा।